Si, nos a haya invitacion pa e leadership team di aeropuerto, conhuntamente cu board, pa haci un site visit, un inspeccion di proyecto di Gateway 2030, e prome fase, fase 1A, y nos tin cu bisa cu nos a keda hopi impresiona di avance, di progreso di proyecto aki. Ta hopi impresionante pa mira e tecnologia cu ta wordo usa, especialmente pa e baggage handling system, cu tambe bira e baggage handling system di mas moderno di henter Caribe y tambe Latinoamerica. Mi a wordo informa cu, por ehempel, na America mes, ta un dos aeropuerto haciendo uso di e sistema aki, un sistema cu ta bay cu robot den futuro, cu ta bay mehora e eficiencia y rapidez cu e maletanan ta wordo procesa. Un inversion cuantioso cu ta ongoing e proyecto aki. Na e momento aki, fase 1A ta wordo ehecuta. E fase aki tin un inversion di 143 miyon di dollar y bunita di e proyecto aki ta cu e proyecto ta wordo maneha, guia y ehecuta pa contratistanan local, contratistanan grandi local so ta trahando cu nan trahador local, productonan ta wordo cumpra localmente y spin-off economico y contribucion di un proyecto asina pa nos economia y tambe pa gobierno di Aruba ta enorme, cu nos ta orguyoso como arubiano pa mira con Aruba tambe tin e miho aeropuerto di henter Caribe y region di Latinoamerica un bes tur e fase awor ehecuta. So, na e momento aki, fase 1A ta den ehecucion y caba fase 1B ta den planning y despues ta sigui fase 2 y 3, y un bes fase 1A keda cla, ta un biaha un turista americano ta check-in y no mester pasa piki su maleta mas, kiermen e flow tambe ta hopi mas eficiente, hopi mas lihe y nos tambe mehora e experiencia tanto pa nos local y nos turistanan enormemente un bes e fase 1A keda cla di manera con e maletanan ta wordo procesa, pero tambe e experiencia di check-in of check-in hall. Un hall super moderno, full di glass, e look and feel ta algo futuristico cu nos a keda hopi encanta y sinti nos mes orguyoso cu na Aruba nos propio local ta ehecutando un proyecto di magnitud aki. Nos ta contento tambe cu e proyecto ta den e presupuesto, cu a wordo presupuesta pa e proyecto aki, ta 143 miyon di dollar, y e proyecto a wordo ehecuta conforme e planning, y si tur cos ta bon, e fase 1A ta wordo entrega den luna di april y awor nan tambe cuminsa test e baggage handling system. Anto, un bes cu e testing bay bon, conforme e expectativa, nos ta bay live, live kiermen nos por haci uso di e check-in hall nobo aki den high season, final di december, comienso di januari 2025.